ndine Mike Mlongoti, koma poyamba naye mitu yake. Bungwe la World Vision Malawi aliyamikira kamba kothandiza boma kukweza miyoyo ya wanthu akumidzi. Atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Ndipo munkhani za masewero, Scorchers lero isewera ndi Algeria mu ndime ya semifinal kumpikisano wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Tiyambe ndi nkhani yokuti nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri yayamikira bungwe la World Vision Malawi pokhala bwenzi lodalirika pa ntchito yothandizira kutukula chitukuko cha m'madera akumidzi. Ndunayi yalankhula izi kwa Chesa dera la mfumu yayikulu Tambala boma la Dedza pamene bungwe la World Vision limapereka kuboma ntchito zomwe lakhala likugwira mderali. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pamene amalandira ntchito za chitukuko chomwe bungwe la World Vision lakhala likugwira mderali, nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri anati boma ndilokhutira ndi ntchito yomwe bungweli lakhala likugwira kwa zaka 21 mdera la Chesa boma la Dedza. Ndunayi yati zina mwa ntchitozi ndi kuthandiza kuti anthu amderali akhale ndi madzi aukhondo, pomanga mijigo ndi mipopi, kuthandizira kumanga midadada ya sukulu, kuthetsa maukwati a ana komanso kulimbikitsa ntchito zakadyedwe koyenera kungotchulapo zochepa. Pamenepa ndunayi yapempha mafumu komanso adindo onse amderali kuti athandizire kuteteza ntchito zonse zomwe bungwe la World Vision lakhala likugwira. Yakhala kuno kwa zaka 21 ndipo sali kuno kokha, ali madera ambiri mudziko muno, ndipo kudera kumene iwo apita kumaoneka ma results ogwirika. Zolembalemba zikuonetsa mmene ankabwera kuno anthu anali osapita ku sukulu mulingo wochepa kwambiri. Pano manambala asintha, madzi anali kutali, padakali pano madzi ali pafupi, masukulu, zipatala ndi zambiri, komanso ngakhale umoyo wa anthu atukula kwambiri. Ndiye anayenera kuti anyamuka adzipita. Ndiye ndatinda atsimikizire ndithu kuti ntchito imene agwira kuno si ntchito yoti ingopita padera, ntchito yokuti tiyang'anira, ndipo kuti akati adzabweranso tsiku lina adzavomereza kunena kuti miyoyo ya anthu idasintha. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bodi ya bungwe la World Vision anati bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti adindo amderali athandizira kusamalira chitukuko chomwe lapereka. Ntchito zake mwaziona ndi maso mmene timayendayendamo, mwamvaso ine awo akuno akunena kuti ayi ife manja mwa World Vision talandira zinthu zoposa. Aphunzitsidwa ulimi, aphunzitsidwa ukhondo, aphunzitsidwa sukulu, aphunzitsidwa luso losiyanasiyana. Ana apita ku sukulu mpaka atsiriza nkupita ku college, ena aphunzira kusoka, ena aphunzira kukhala achani oyang'anira za umoyo. Mzaka 21 zapitazi bungwe la World Vision lagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 10 billion kwacha zothandizira ntchito zosiyanasiyana m'magawo amaphunziro, umoyo komanso ulimi mboma la Dedza. Owen Mavula, MBC. Yemwe wangosankhidwa kumene kukhala kansala wa wodi ya Uliwa mboma la Karonga, Akoi Kondowe, walumbiritsidwa pa udindowu pamwambo omwe wachitikira mbomalo. Alex Mangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Rodoviko Nyirenda. Monga mwalamulo, aliyense yemwe wasankhidwa pa ntchito yotumikira anthu amayenera kulumbiritsidwa asanayambe kugwira ntchito yake. Polankhula pamwambo olumbiritsa Robert Koi Kondowe omwe anasankhidwa kukhala kansala wa wodi ya Uliwa ku Karonga wa mpando wa konsolo ya bomali a Atsaye Mwenefumbo anapempha adindo kuti adzitumikira anthu bwino mosaganizira zipani za ndale. Ngati makansala kuzowa timachokera zipani zosiyana-siyana, koma tikayika kumbali zipani zimene timachokera
kuti titumikire anthu ndikukhulupirira kuti anthu atumikidwa ati zitukuko zawo chifukwa mu zimene tikuchokera muli anthu azipani zosiyanasiyana ndiye tikasatira zipani ndiye anthu ena salandira zitukuko. DC wa boma la Karonga Awira Dimambo wati kubwera kwa kansala kwa wodi ya Uliwa kwakwanitsa chiwerengero cha makansala 10 a konsolo ya bomali. Anthu akuuliwa wodi atipasa munthu amene awayimirire makansala amagwira ntchito ngati ulalo otenga zitukuko kuchokera pa ground kukafikanso ku district council monga amene tidziwira kuti zitukuko kuti zitheke zimachokera m'makomiti amene boma linakhazikitsa. Mawu awo akondowe alonjeza kuti agwira ntchito modzipereka. Ndinokonzeka kuwathandiza andi zonse zitheka chifukwa chana kuti ndigwira ndekha ndikhala ndi makomiti osiyanasiyana ochokera mdera lathu omwechi ndiye zonse zikhala zipoyera azikhala zikwenda bwino. Robert Koi Kondowe anasankhidwa khala kansala wa wodi ya Uliwa boma la Karonga pa chisankho chapadera chomwe chinachitika pa 30 June chaka chino. Ofesi ya zaumoyo ya boma la Blantyre yakhazikitsa ntchito yopereka katemera wa polio yemwe afikire ana pafupifupi 527,000 mbomali. Poyankhula ndi olemba nkhani, mkulu oona za chitetezo cha zaumoyo boma la Blantyre Innocent Mvula wati ntchitoyi ikuchitikanso kamba kuti adaona madera ena omwe anatsalira nthawi yomwe katemerayi amachitika mu gawo lachitatu. Ndinganoti polio campaign imene tayiyamba lero ku Blantyre kuno komanso dziko lonse la Malawi ndionena kuti tayiyamba bwino chifukwa choti tinakonzekera bwino makamaka kukathana ndi zimene zikanatha kubwezeresa zimene zizo mbuyo nditha kunena panopo kuti mukudziwa mbuyo mutakhala ndi malaundi ena atatu. Iyo ndi namba 4 mwina mafunso amabwera onena kuti chifukwa chani akubwera malaundi osewa ndiye zonsezo ndizoti tinayesera kukapeza ma communities athu ma local leaders kuti akathe kumvesesa chifukwa chani boma laganiza kuti likakhalenso ndi round number 4 imene ya campaign. Polio campaign imene iyo ngati kunoko ku Blantyre tikuyembekeza kufikira ana okwana 527,000 amene wawa chifukwa choti panopo ana adaka ali pa maholiday ndizoti tiziyenda khomo ndi khomo kuti tikathe kuwapeza ana amene wawa. Atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Mlembi wamkulu wa chipanichi Peter Mukito wayankhula izi pa msonkhano wa akuluakulu a chipanichi mchigawo chakumwera. Mukito ati chipani cha mphamvu ndi chomwe chingamuthandizire bwino mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akwaniritse mfundo zake za chitukuko. Jeffrey Jinawa wafika ndi ripoti. Poyankhula kwa anthuwa omwe ena mwa iwo ndi magavanala, aphungu a nyumba ya malamulo ochokera mchigawochi, akuluakulu a makomiti a amayi ndi achinyamata, mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP Peter Mukito athokoza atsogoleriwa kamba kutsogolera ntchito yokopa anthu m'maderawo zomwe zinachititsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika apambane ndi mavoto ochuluka pa zisankho za pa 16 September mu 2025. Kenako Mukito alangiza atsogoleriwa kuti apitirize kukhala olimbikira komanso osunga mwambo zomwe ati ndizothandiza pomanga chipani. So tinabwera wani kuwathokoza chifukwa kuno ku Southern Region anatipasa support yambiri about 87% imene anapereka support kwa Professor Arthur Peter Mutharika. So tinabwera kuzawathokoza kuti zikomo kwambiri ntchito yamba tagwira komano pano tili mboma chofunika tiyangane patsogolo ndipo tikuyangana patsogolo tiyeni tonse timangane pamodzi tiyende limodzi ngati chipani chimodzi tisagawikane ena sabwere kuti namiza zina ndi zina ayi ife wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndipo tiyenda naye metagwizana ku convention mpaka na 2030. Natero kuti kuchipani kwathu timalemekeza malamulo komanso ma structures onse amene anakhazikitsidwa. Tikayangana hierarchy ya kuchipani timakhandira a president mmodzi komanso tini ma vice president 4 malinga ndi zigawo political regions metinazo. Tikachoka pamenepo ndiye tili ndi akuluakulu ena
ife aba secretary general tili momwe mu Central Executive Committee. Apart from that, tima council tima National Governing Council bungwe lalikulu limene mayendetsa chipani and tikachoka apo timakhandi ku region komanso saiwala kuma district ma constituencies. So timafuna kuti tiwauze anthu ife nthawi zambiri anthu amangothamangira chilichonse. Discipline yathu timanena kuti ngati munthu kuchoka kukachitisa msonkhano ku region ina iliyonse uyenera kudzera ku usogoleri wa ku region kumeneko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi chigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka anatsindika polimbikitsa anthu akuti apitirire kutumikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pomwe akupitiriza kukwaniritsa malonjezo ake pa chitukuko. Mwanamveka anati anthuwa akuyenera kupitiriza kukhala olemekeza utsogoleri komanso mtsogoleri wa chipanichi Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ni mtsogoleri wa dziko lino. Ndikuti kufunika ife mgwirizano. Ndi uthenga wanga kwambiri ndi wa mgwirizano. Nchifukwa ujeni lero tili ni meeting mutu wake tigwirizano. Timange chipani. Komanso atina kuti tisalovomere kufa pala anthu ena amene afuna kuti mwina ife tigawikane ngati chipani komanso ngati region. Timapempha apa kuti tisavomere kuti wina tigawe. So president wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi president Mozi Ukayo. Ere pala anthu ena amene president wathu anapasa maudindo. Ine ndemwe anandipasa udindo. Ena aiwala kuti kodi udindo anapasa ni ndani. Akuna ngati iwowo basa afikapo. Ndeti kunena kuti anthu amene aja amene kufuna kusokoneza. Anthu athu akapita kuma area, akapita kuma constituency, akapita ku region, amene yasakala ndiri. Ndikunena izitu ngati ineyo vice president wakuno. Sitivomera kuti wina agawe region yathu. Tifuna timange limodzi tigwirizane. Ena mwa akuluakulu a chipani cha DPP omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi a Francis Mphepo, governor wa chipani chigawo chakumpoto a Christopher Nzomera Ngwira, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chigawo chakumpoto a Japi Muhango, ndi akuluakulu ena a komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za chipanichi ya NGC. Jeffrey Shinawa, MBC, Blantyre. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. Bungwe la World Vision Malawi aliyamikira kamba kothandiza boma kukweza miyoyo ya wanthu akumidzi. Atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Ndipo mu nkhani za masewero, Scorchers lero isewera ndi Algeria mu ndime ya semifinal kumpikisano wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Bungwe la Nurses and Midwives Council of Malawi NMCM lati likuchita zonse zotheka kusintha kagwiritsidwe ntchito kake kandalama komanso momwe limagulira katundu wake. Wapampando wa bungweli Angela Chiotcha ndiye wanena izi ku Lilongwe pamene amalandira njira yatsopano ya pa kompyuta kapena kuti software yogwiritsira ntchito pa kawerengedwe kachuma yomwe yapangidwa ndi kampani ya mdziko momuno. Iwo anati NMCM ndi bungwe la wanthu ndipo likuyenera kuchita zinthu poyera pakagwiritsidwe ntchito kandalama komanso kagulidwe kakatundu. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Bungwe la anamwino lotchedwa Nurses and Midwives Council of Malawi NMCM layamba kugwiritsa ntchito njira yatsopano ya pa kompyuta yochita kalondolondo wa ndalama zimene bungweli limagwiritsa ntchito ngakhalenso pogula katundu. Polankhula polandira njira yatsopanoyi kuchokera ku kampani imene yapanga njirayi, wapampando wa bungweli a Angela Chiotcha anati bungweli linali ndi mavuto kuchita kalondolondo wa zachuma makamaka malipoti a zachuma ambuyo, ndipo nchifukwa chake kunali koyenerera kuyamba kugwiritsa ntchito njira yatsopano.
iwo anati bungwe lawo lili ndi udindo osamalira chuma kamba kakuti ndi laboma ndipo lili ndi udindo otumikira Amalawi. N'chifukwa chake linaona kuti nkoyenera kuyamba kugwiritsa ntchito njira yatsopano yowerengera chuma. Ifeyo tikuona kuti tisintha kwakukulu ndithu kuti ndalama zathu zonse tizitha kuyiona kuti iyoyo inagwira ntchito iyi, iyoyo inagwira ntchito iyi. Ndezitithandizanso kuti titukule organization yathu. Mkulu wa kampani ya Easy Books Solutions, Samson Fiado, anati pa nthawi ino pamene chuma chikuvuta, dziko la Malawi silingamapitirize kutumiza ndalama zake kunja kwa dziko lino kukagula njira zatsopano kapena kuti ma software, pamene konkuno ku Malawi kuli makampani amene ali ndi kuthekera kochita zinthu ngati zomwezi. Pali ubwino waukulu, umodzi mwa iwo ndi issue ya forex imene tikuyamba kunena kuti zinthu zochoka kunja sizoti chiliyonse chochoka kunja chimakhala chabwino, koma I think sometimes timakhala kuti mwina tili brainwashed kuti azakunja zimakhala zabwino, koma pamene tili panopo Amalawi tikupanga ma software, tikupanga ma system oti akupikisana kwambiri komanso mwinanso kutsogola ndi zimene zikuchokera kunja. Bungwe la NMCM adalikhazikitsa mchaka cha 1966 ndi cholinga chokuti tidziona maphunziro a anamwino komanso kuona ngati anamwinowa akugwira ntchito yawo moyenerera. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Polisi ya Kanengo yati ikuchilimika pa ntchito yake yothana ndi misika yomwe imagula ndi kugulitsa katundu obedwa wa magetsi ndi wa mabungwe oona za madzi. Mkulu wa polisi ya Kanengo Adan Sauteni wayankhula izi atamanga amwenye anayi komanso Amalawi awiri omwe akuwaganizira kuti anagula ndi kuba katunduyu monga mawaya a mtundu wa kopa olemera makilo pafupifupi 4,000. Mtolankhani wathu Emmanuel Chikonso anathamangira ku polisi ya Kanengo ndipo wadza ndi nkhani yonse. Masana tsiku lachiwiri pa 11 August 2026 nathamangira ku Kanengo Police kumene tinamvetsedwa kuti kumeneku amanga anthu okwanira anayi komanso awiri omwe ndi Amalawi, anayi ndi amwenye kuchokera mdziko la India. Iwowo akhala kugula komanso kugulitsa katundu ameneyi kuchokera ndithu kwa anthu omwe akuwaganizira kuti akhala kuba katundu wa Eskom ngakhalenso water board. Katundu ameneyi ndi mawaya akopa kapena kuti aja magetsi a Eskom kuphatikizapo mita zingapo zimene tamvetsedwanso kuti zili nawo pamenepa. Katundu ameneyi ndi olemera pafupifupi 3,200 kgs. Komanso pali matumba mbuyo mwangamu ndi kuti mukuona matumba okwanira 88. Nkuyankhula kwawo mkulu wa Kanengo Police Adan Sauten anatitsimikizira kuti cholinga chawo nkufuna kuthetseratu msika ogulitsa kapena kugula mawaya amene wa Eskom. Izi zikudza potsatira madandaulo a anthu omwe akhala ndithu akudandaula ku Kanengo Police kuchokera ku area 25 ndi madelena ozungulira kudzanso anzathu a Eskom kuti anthu akuberedwa mawaya amenewa zikumachitika magetsi akuyaka ngakhalenso ali ozima kumene. Katundu wake ndi amene ali kumbuyoko. Titakhala pansi ndi maofisa zanga ndaona kuti sizoona kuti anthu azikhala mwangodandaula tsiku ndi tsiku. Ndiye tinali panopa tili pakalikiliki osaka kwambiri misika. Makamaka tikudziwa kuti anthu amenewa ali kugulitsa kwawo akamaba zinthuzi. Ndiye choyambirira tigwireke misika kuti iwo sopano mwina akhoza kusiya kuba olaka ba zinthu zaswana zokolowera. Andi tikamaliza misikayi tifuna kuti amene kusaka anthu ameneno akumachita zinthu zimene monga kuba mawaya awo chifukwa tidziwa kuti ngati misika tachotse ndiye kuti waya amene anambayo kapena zipangizo za water board zimana bayozo aso anazosika tikapeza nazo panyumba mwawo kapena kumena masunga. Tifake mukuona kuti tili pano pasi tikugona tikuyesetsa usiku ndi usana kuti tithane ndi nkhalidwe amene chitidwe yomaba zinthu za Eskom kapena za water board. Posachedwa pa Sabata yathayi polisi ya Kanengo inamanganso anthu ena okwanira 17, amayi awiri, abambo 15. Iwo anamanga potsatira madandaulo osachepera 45 omwe anabwera ku polisi ya Kanengo. Ndipo mtsiku lotsatira adapita nawo ku bwalo la milandu kumene onse adapeza olakwa ndi kuwagamula kuti apereke ndalama zosachepera 1.5 million. Kuchokera kuno ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe, ine ndi Emmanuel Chikonso. Inkosi ya makosi mbelwa yachisanu yati pakufunika kugwirana manja kuti masomphenya awo akwaniritsidwe omanga malo apamwamba omwe mwazina padzakhale mahotela ndi bwalo la zamasewero kuhora mboma la Mzimba. Iwo amayankhula izi masiku apitawa kuhora mboma la Mzimba pamwambo wa pachaka makamaka wachikhalidwe cha angoni aku Mzimba wa Umthetho. Tili ndi zambiri mulipotili. Mulingana ndi ndondomeko yomwe akonza mwazina pamalopo padzakhala mahotelo
bwalo losewerera masewero osiyanasiyana ndi malo ochitira misonkhano mwa zina. Inkosi ya makhosi mbero yachisanu yati ikufuna kuti malowo adzakhale malo opititsa patsogolo chikhalidwe ndi ntchito za malonda, komanso malo odziwitsa alendo miyambo ndi mbiri ya chingoni. Pakadali pano inkosi ya makhosi mbero yachisanu ikupempha anthu akufuna kwabwino komanso makampani kuti athandize pa ntchito yosonkhanitsa ndalama zothandizira ntchitoyi. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Ndipo munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Songwana ya Scorchers lero isewera ndi Algeria mu ndime ya semifinal ku mpikisano wa mayiko amuno mu Africa wa WAFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Malawi yafika mndimeyi itagonjetsa Ghana pamene Algeria inatulutsa Ivory Coast. Timu ya Scorchers ili pa namba 32 pa mndandanda wa matimu onse muno mu Africa, komanso pa namba 153 pa dziko lonse, pamene Algeria ili pa namba 8 mu Africa komanso 74 pa dziko lonse. Mu ndime ina ya semifinal, Morocco itambitsana ndi Cameroon. Mphunzitsi wa Malawi mphunzitsi wa Malawi Alavmo Fazili wati achita chilichonse chotheka kuti agonjetse Algeria ndi kufika mndime yotsiriza ya mpikisano. Konzekera kwathu tinapwekese tangolunjika kuti mwina kuonjezeranso zina mphamvu kunena kuti mene tizimenya game imene mawa tufunanso ndithu titachita bwino, ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti malizati ake akhala kutikomera. Ndi chikhulupiriro kuti sikukhala kophwekanso, komano tilimbikitsa maplayers, tikuwalimbikitsa maplayers kunena kuti tenti wale magemu ena apitawa, tenti wale game ya Ghana, iyi ndi Algeria, ndipo ndili chikhulupiriro kuti chilichonse chimene tapanga tikamamaliza tsiku lalero tikhala tili okonzeka kuti tikakumana ndi Algeria mu semifinals. Ndinene molimba mtima moopa Mulungu kunena kuti sitina kuti sibwende semifinals. Ndimene maplayers mmene akuonekera matupi awo, nkhope zawo, so kuti sibwende semifinals. And iwo akundipasa chiyembekezo kunena kuti chimene akufuna kwambiri kufika finals. And ndikupanganso mwina history imene ikhalenso yayikulu ndipo yapatali ngati titafika finals, kumwinanso finals kusachita bwino, komano tendi chonse za finals, koma panopa akufuna tafika finals. Ifeyo makochi tikufuna titafika finals. Kupitiriza nkhani za masewero, akatswiri pa masewero a mpira wa miyendo ati kuyika ndalama zochuluka, kutumiza osewera mpira kunja ndi kuchilimika kwa osewerawa ndi zinthu zimene zachititsa timu ya Scorchers kuti idzichita bwino. Osewera wakale wa timu ya Flames, Peterkins Kaira, komanso mmodzi mwa anthu oyendetsa mpira, Christopher Njeula, ati Flames itengerepo phunziro pakaseweredwe ka mpira ka Scorchers mu mpikisano wa WAFCON. Patricia Nsoya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Amin Musa. Malingana ndi Njeula, chidwi chomwe chikuyikidwa pa masewero a mpira wa miyendo wa amayi komanso kutumiza osewera ku matimu akunja kwathandiza timu ya Scorchers kuti ichite bwino pa mpikisano wa WAFCON. Iye wati kusewera kawirikawiri masewero opimana mphamvu ndi mayiko akunja ndi zina mwa zomwe zitha kuthandiza Flames kuchita bwino mtsogolomu. Pali zifukwa zambiri zimene nomwena zikumavutitsa kuti timu ya Flames anyamata a mpira wa miyendo kuti asapite mwina kuma continental leagues kwambiri, mastandards akhala ngati aluwako pansi pang'ono. Kale zinazi maplayers ambiri amene amasewera mayiko akunja ku maligi ena kusiyana ndi pano, pamene kale timatha kukhala ndi maplayers amene amasewera matimu ngati Russia, achina Nasro Mafriwa, achina Esau Kanyenda, amene amasewera mwina matimu akuluakulu kumakasewera angakhale mu UEFA Champions League, zimene pakali pano sizikuchitika. Ndipo osewera wakale wa timu ya Flames, Peterkins Kaira, wati kulimbikira ndi kuchilimika kwa osewera a Scorchers ndi chinthu chimodzi chomwe chapangitsa kuti timu iyi ichite bwino. Tisayelekeze kuti zita compare
timu ya amuna ndi akazi mpira wake sumakhala wosiyana kwambiri wa matimu awiriwa koma chimene tingaphunzireko mwina nga timu ya amuna chimene ingaphunzireko ndi chakuti timu ya azimayi yaonesa kulimbikira kwambiri kuposa mwina timu ya amuna. Mukamati musese mmene imasera ya azimayi timu ya amuna ikatengera mtima umene nayonso izilimbikira ngati mmene alimbikirira azimayi ndikhulupirira kuti tikhoza kufika pasogolo kwambiri. pasaka zinayi zokha timu ya Scorchers yapambana ukatswiri wa Kosafa kudzigulira malo koyamba ku mpikisano wa AFCON komanso kupanga mbiri yayikulu yodzipezera malo ku mpikisano wa pa dziko lonse. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la World Vision Malawi aliyamikira kamba kothandiza boma kukweza miyoyo ya wanthu akumidzi. Atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Ndipo mu nkhani za masewero, Scorchers lero isewera ndi Algeria mu ndime ya semifinal ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tukufunirani masana alachitatu opambana.